575 wuov pin sou, da'yietv Zunh Doic Douh ninh nyei zaang naaiv ga'ndiev oc. Nzaangc jieqv ninh gorngv, Ndaawitv nyei dorn beiv mangc. Da'nyeic Saa^mu^en da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'hmz zaang, da'hmz zaang aengx mingh taux 13 mingh taux 16 yiemc. Da'yietv Zunh Doic Douh 14 zaang da'faam yiemc taux da'cietv yiemc oc. Da'faam zaang da'yietv yiemc aqv. Naaiv se Ndaawitv yiem He^mbo^lon wuov zanc duqv daaih nyei dorn. Dorn-hlo nyei mbuox heuc Amnon oc, se Yitc^le^en Mienh, Aa^hi^no^am Yungz nyei dorn. Meih bung Da'nyeic dauh dorn, Naa^ni^en, se Katv^men Mienh, Aa^mbi^gaa^in Yungz nyei dorn. Da'nyeic yiemc, da'faam dauh dorn, Apc^saa^lom, se Ge^su nyei hungh, Taan^mai nyei sieqv, Maa^aa^kaa Yungz nyei dorn. Da'feix dauh dorn, Aa^ndo^ni^yaa, se Hakv^gitv Yungz nyei dorn. Da'faam yiemc. Da'hmz dauh dorn, So^faa^ti^yaa, se Aa^mbi^tan Yungz nyei dorn. Da'luoqc dauh dorn, Itc^le^am, se Ndaawitv nyei auv, Etc^laa Yungz nyei dorn. Da'feix yiemc. Naaiv deix juqv dauh dorn se Ndaawitv yiem He^mbo^lon duqv daaih nyei dorn. Yiem naaic ninh gunv 7 hnyangx caux 6 hlaax nyieqc. Ndaawitv yiem Ye^lu^saa^lem gunv 30 hnyangx. 33 hnyangx. Da'hmz yiemc. Yaac yiem naaic duqv naaiv deix dorn fu'jueiv oc, duqv naaiv deix fu'jueiv, duqv naaiv deix fu'jueiv. Maaih Si^me^aa, So^mbapc, Naa^tan caux Saa^lo^morn. Naaiv deix biei dauh se Aa^mi^en Mienh, Mbetc^qe^mbaa Yungz nyei dorn. Da'luoqc yiemc. Aengx maaih Iphaa, hnangv nor naaiv ninh mbuo heuc Iphaa, E^li^suwaa, En, Mbe^lekv. Da7 yiemc, Nogaa, Nefekv, Yaafie. Da8 yiemc, E^li^saamaa, E^li^yaa^ndaa caux E^li^fe^letv. Yietc zungv maaih nduoh dauh. Da9 yiemc, naaiv deix yietc zungv se Ndaawitv nyei dorn. Cuotv liuz naaiv aengx maaih ninh nyei jaax-zeih auv nyei dorn mbuo. Taamaa zoux ninh mbuo nyei muoc. Nzaangc jieqv, Saa^lo^morn Hungh nyei zeiv-fun. Da10 yiemc, Saa^lo^morn nyei dorn se Le^hox^mbo^am. Le^hox^mbo^am nyei dorn se Aa^mbi^yaa. Aa^mbi^yaa nyei dorn se Aasaa. Aasaa nyei dorn se Ye^ho^saa^fatv. Ye^ho^saa^fatv. 11 yiemc, Ye^ho^saa^fatv nyei dorn se Ye^ho^lam. Ye^ho^lam nyei dorn se Aa^hatc^yaa. Aa^hatc^yaa nyei dorn se Yo^atc. 12 yiemc, Yo^atc nyei dorn se Aa^maa^si^yaa. Aa^maa^si^yaa nyei dorn se Aa^saa^li^yaa. Aa^saa^li^yaa nyei dorn se Yo^tam. 13 yiemc, Yo^tam nyei dorn se Aahatc. Aahatc nyei dorn se Ye^se^ki^yaa. He^se^ki^yaa nyei dorn se Maa^natv^se. 14 yiemc, Maa^natv^se nyei dorn se Apc^mon. Apc^mon nyei dorn se Yo^si^yaa. 15 yiemc, Yo^si^yaa nyei dorn maaih Yo^haa^nan zoux dorn-hlo, Yo^si^yaa^kim zoux da'nyeic dauh, Se^nde^ki^yaa zoux da'faam dauh, Sanlupc zoux da'feix dauh. 16 yiemc, Ye^ho^yaa^kim nyei dorn maaih Ye^ho^yaa^kim. Ye^ho^yaa^kim nyei dorn maaih Se^nde^ki^yaa. Ye^ho^yaa^kim nyei zeiv-fun. 17 yiemc, naaiv se zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon wuov dauh Ye^ho^yaa^kin nyei zeiv-fun. Maaih ninh nyei dorn, Se^an^ti^en. 18 yiemc, Aengx maaih Maa^ki^laam, Mbe^ndaa^yaa, Se^natv saa, Ye^kaa^mi^yaa, Ho^saa^maa caux Ne^mbaa^mi^yaa. 19 yiemc. Mbe^ndaa^yaa nyei dorn maaih Se^lupv mbaa^mben caux Si^me^i. Se^lupv^mbaa^mben nyei dorn maaih Me^su^laam caux Haa^nan^yaa. Ninh mbuo nyei muoc heuc Se^lo^mi. 20. Aengx maaih biaa dauh dorn, mbuox heuc Haa^su^mbaa, O^ham, Mbe^le^ki^yaa, Haa^saa^nde^yaa caux Yu^sapc Hesetv. 21. Haa^nan^yaa nyei dorn maaih Mbe^laa^ti^yaa caux Ye^saa^yaa. Ye^saa^yaa, Yaa maaih Ye^se^yaa nyei dorn, Se^faa^yaa caux Le^fai^yaa nyei dorn, Aa^nan caux Aa^nan nyei dorn, O^mbaa^ndi caux O^mbaa^ndi nyei dorn, Se^kaa^ni^yaa caux Se^kaa^ni^yaa nyei dorn. 22. Se^kaa^ni^yaa maaih nduqc dauh dorn, mbuox heuc Se^mai^yaa. Se^mai^yaa nyei dorn maaih Hatv, Tatv, I^gan, Mbaa^li^yaa, Ne^aa^li^yaa caux Saafatv. Yietc zungv maaih juqv dauh. 23. Ne^aa^li^yaa maaih buo dauh dorn, maaih E^li^o^naix, He^se^ki^yaa caux Atc^li^kam. 24. E^li^o^naix maaih siec dauh dorn, maaih Ho^ndaa^witv^yaa, E^li^yaa, Sipv, Mbe^lai^yaa, Akv^kupv, Yo^haa^naa, Nde^laa^lai^yaa caux Aa^naa nie. Norm naaiv Aa naaiv nie, nie. Tov meih mbuo longc hnyouv doqc. Maaih deix yie doqc dorngc yietc nzunc, mv baac yie doqc i nzunc oc. Tov meih mbuo longc hnyouv nyei zimh lorz Tin-Hungh ceix fuqv oc.